Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé hodún Ruáingga zerfuaindóre nizor cúddor maa bafe ítarar maiyafuaindór izzot ziyán asé yíanoré bára garir dhoilla gorí félaiye. Ítarer sát, ítarer sát, utarer sát, thiañ diyóre keraiya der fán óiye mamala hás goríyoré báinol. Mani ki nohó, zindigi hoóde yíanoré Ruáingga koume kéla sómodda kélar dhoilla gorí félaiye dé dahá zar hás gorí Malaysiar mazé. Háir báinol, onorálla azi ekkán aññí hóbor loiyaré aiccí, aññí hotá mumikká zaibar age, erókom maiyafua diyóm diya, maiyafua ibár babute kessú ibár cúddor beça, ze beçaye niki 5 bosór hañsé hañsé zindigi goijjé dé, éndilla uggúa beçar hotágan fúno onoráre. Aziya topik yián loiyaré aiccí dé aññí becá beci éndilla hokkán hotá, éndilla hokkán mamalar giya loiyaré onorár kessú Ruáingga koumoré aññí gairot dibolla bóliyaré aiccí dé. Háir, maiyafua ibár babute kessú age hotá fúno onorá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zedún bái enókkol Malaysiar mazé asé, taráre añár torfóttu salam. Añár nam óilde Muhammad Ali, Kallamot táki dé. Añár bafor nam óilde Muhammad Sharif. Asé añár bou, añár bou asé 6 macór 8 tarikká Mogoritor mazé mani dáiye goi. Aññí asé hóbor faiyí dé, decótti bafe zamai uggúa thík gorí diyé dé, íte aái luigiyé goi, endilla hóbor faiyí. Añár bouwor nam óilde Umma Salma binti Muhammad Hafez Toiyob. Baf zasé age Malaysiat tákito, ziyóre zasé biya di bade decót giyé goi. Decót mazé táke dé zagar nam óilde Furanfara, ar íbar bafe zasé sori goré dé, zennán niki Furanfarar mazé Gabi Mosjid hoó, yíanor mazé sori goré. Ar zíwaye zaiyé goi dé honó aijja añálla hoijja fóijja diba dé endilla zaiyé dé noó, mani honó zala fura diyé añár lagiyé dé noó. Zasé íbar bafe mani zasé añáttu thiañ foicá hái no fare yíanor zoriya, mani añáttu thiañ foicá no di dé yíanor zoriya zasé, zíware zamai ar uggúa thík gorí di bade, añár neká tolor biri ar zon loi duñrai diyé. Mani bái endilla aññí ekká modot somodde, ze niki deki ar endilla zodi hóbor fai dé ói tákile, añára kontak nombor diyum, kontak nombor loi onora añáráre hóbor zanaiyó. Ar zodi hóbor zanai faijjó dé ói tákile, onoráre mani boccít diya zaibo. Zigín niki hotá hoilam, inor mazé zodi goloti ói tákile, mani báiyain bekkúne cúñço báiyor hísafe sai bade bái maf gorí diba. Aijja honó hotá yó honó edin zani dé noó, mojbur halotor mazé endilla mamala ekkán zottor óiye, yíanor zoriya e bidiyo gín tula zar. Ar onora báiyainde zodi honikkiya zodi endilla hóbor faile, mani añáráre zanai faribá bo, zanaiba buli acá gorómor. Te báinol, onorár muúntu aññí ziín niki ekkán hotá fúnai dé asé uggúa báiyor, eçé maiyafua dekó dé, maiyafua ibár babute, ar eçé hotá hoiyé dé, eçé fotó dekó dé morotfuaye, e bái báiye, dehónne onorá ítara dunúzon beça beçi asolor mazé. Toi itarár babute kessú onoráre aññí hákikot zanaiya, báinol, eçé ze bái báiye hoiyé dé asé, íbaye dé kessú tura hokkán hoiyé dé, asól aró hákikot tágiyé goi. Osól hotá ki hoó faro né báinol? Eçé zibá maiyafua dekódde asé, cúruttu dekódde asé, íbar baf onorá eçé fotór mazé zibá dekódde asé yá, dóla bazu gat diyóre, longí finíyore, dóla dari diyóre, ibá óilde maiyafua íbar baf. Buijjó niya? Toi maiyafua íbar baf ibá age bóle Malaysiar mazé accíl. Toi maiyafua íbare mani biya dibolla hoiyóre endilla, mani Thailandor mazé endilla uggúa morotfua loiyóre hotábatar already solil de asé, morotfua íbattu becá beci thiañ foicá súli hái félaiye. Buijjó niya? Súli hái baade abar maiyafua íbare Thailand gola foredde eçé, Thailand no golai sidá Malaysiar mazé loi ainné maiyafua íbar bafe. Buijjó niya? Malaysiar mani aní baade onorá fotór mazé dekódde bái íbare biya diyé dé aziya 5 bosór ítara zindigi guzaijjé dunúzone biya gorí baade. Toi 5 bosór zindigi guzari baade maiyafua íbar bafe abar ki goijjé? Eçé zibá niki uggúa morotfua dekódde bái báiye, onorá eçé hoi faro Malaysiar mazé ze tará niki ham horos loiyóre bála gorí fore de asé, bála gorí óre foicá hamai fare. Ar kessú ze tará niki ham loiyóre bála gorí no fore, endilla ítara mani ki nohó, honó boitta nizor feçe báte soli fare, ze tará cúndor gorí daf gorí ham goré de asé. Toi bái, ibá endilla de endilla bái, toi ibá honó ham horos no goré de, eno no ham horos goré, toi mani nizor femilire sola, maiyafua loiyóre ibá loi honó hoijja nai. Toi sirif maiyafua ibáre mani ki nohó, ar uggúa morotfua loiyóre duñrai diyé dé, itarar tahákikat motafe, eçé hoódde motafe maiyafuar zamaiye, mani ki nohó, morotfua íte maa bafore maiyafuare riya thiañ foicá node de yíanolla bóliyore. Honó uggúa morotfuattú fóros nobone dé ki, nizor hóra hóriré fala foribó hoiyóre morotfuaindór fóros nobone. Ar maiyafuaindóttuno zimmadari nobone dé nizor maa bafore thiañ foicá diya foribó hoiyóre. Buijjó niya? Kiyólla nobone dé, maiyafua uggúa zudi biyá gorí félaiyé, biyá gorí baade maiyafua íbar zimmadari óilde nizor hócomor formadari gorón, nizor hócome zikká zaito hoiyé íkka zon, zikká nozaito hoiyé íkka nozon, ziyán goittó hoó yían gorón, ziyán nogoittó hoiyé yían nogorón, ziín niki Islamor bútore, ziín niki hálali, buijjó niya, sóiyir bóta hoiyóre riya, Allar hókum, Hozorot Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore, buijjó niya, ziín niki Allaye goittó hoiyé dé asé, endilla sisore nizor hócome zodi goittó hoódde hoilé gorón, nogoittó hoilé, mani ki nohó, endilla ze honókkan Islamor uldha nizor hócome nogoittó hoiyé nogorón. Yián óilde mani ki nohó maiyafuattú manon, bólke onora zetará niki waz ógera fúnode, hádis ógera fúnode asé, honó uggúa maiyafua biyá gorí félaiyé, maiyafua íbar baf mori giyói, nizor hócome zodi ejazot node, tor bafor mora buk saitó zaisé hoilé, endilla uddúa zai nofaré. Toi ze honó uggúa maiyafua biyá gorí félaidde hoilé nizor hócomor maiyafua zibá asé dé asé, íbar zimmadari bec boni zagói nizor maa bafottúare nizor hócomor formadari gorón. Te honíkka nozair, toi maiyafua ibáye zibá niki morotfua biyá goijjé dé asé, onora hotá fúinno dé asé, cúruttú íba becúddor hálat óbai direct. Buijjó niya, nizor cúddor hálat óbaire biyá goijjé dé. Toi nizor hálat óbai íbaye biyá gorí aijja 5 bosór asé zindigi guzari baade. Te morotfua íte mani thiañ foicá hamani hom de hísabe nizor hóra hóriré thiañ di nofaré de yíanolla bóli maiyafua íbar bafe ki goijjé, bútore bútore endilla baáttu ar uggúa morotfua thík gorí baade, morotfua íte hamot giyé dé thaimor mazé, mani ki nohó, maiyafua íba ar uggúa endilla baáror mani ki hoó za, ínora lainga hoó za de eriya, buijjó niya? Nizor hócom tái baade, nizor hócome sári nodi baade, buijjó niya, aijja ítara duní zon cúndor gorí zindigi guzarer, mani ki nohó hotá ondilla deri, maiyafua ibáye nizor maa bafor hotá fúniyóre, mani maa bafe zikká de feçáiye, íkka giyé goi nizor hócomore, mani gaa eddur teriyóre. Te maiyafua ibáye zaibar cómot morotfua ítar beca beci cúna cándi ókkol, thiañ foicá ókkol, dhoilla borilla loiyóre giyé goi. Buijjó niya? Toi yíanolla bóliyóre bái ibá ocántir mazé asé. Te etolla bóli ze honó zagar mazé zodi onora dikkó zon hoddé hoilé uggúa mobailor nombor diya giyé, onora bidiyur mazé luwat faiba. Toi e nombor uwar mazé kol goríyóre zanaiyó. Toi mani ki nohó bái báiye kontek goríyóre, mani ki nohó maiyafua ibár loiyóre ziín niki íbattú suwala sali taka fore zibá lenden asé dé asé íba thík goríyóre maiyafua íbattú zikká za fore íkka zai fare fán mone hoilé. Buijjó niya? Te ehón hotá óilde bái, enol zetará niki Malaysiar mazé zerfuain de fórodde asé, añára Arkanottú. Tuáñra nizor zerfuain ínor zindigi soóte niki maiyafuain ínore hamainna fut de feçóde. Malaysiar mazé aksoriyot beci mamela endilla ókkol buz dahá za, beca beci morotfuaindor zindigir mazé maiyafuainde especially biya goijjé Malaysiar mazé, maiyafua uggúaye biya gorí baade hóde, maiyafuaye hóder beçare, hóde tor maa bafore 5000 thiañ dile añár maa bafore diya foribó. Buijjó niya? Córom no lage tuáñrattú hás gorí óre endilla maiyafuain zetará asó hás gorí guccá no óiye bóinain ól. Buijjó niya? Tuáñra yían hoói no faribá, nizor hócomoré bola zuri gorí no faribá, thiañ dibolla bóli óre. Buijjó né? Tuáñr hócom zodi thiañ foicá hamaiyé, íbattú thiañ foicá asé, fali sáli baade zodi tuáñrar hábail báiyoré zodi túra múra táki den hoilé, íbaye kúciye bosóror matá, endilla macór matá, yáto maiyafuar bafor mazé beci zoruri emarjensi óiye, endilla thaimor mazé kúciye dedden hoddé hoilé, íbabe tuáñr maa bafolla hók óibo dé, tuñí zodi bola zuri gorí óre tuáñr maa baforé diya bodden hoilé, ín háram óibo dé, buijjó né? Ín háram óibo dé, tuáñr zamaiye foicá fori hamar din, ínor mazé nizor fuaindor hók asé, ar zamair maa bafor hók asé dé. Buijjó né? Morotfuar maa bafor, maiyafuar maa bafor, bái boinaindor egana ucír, itar uitar honó hók nái. E hotágan monot raká foribó dé, onorá hár uggúa Ruáingga ókkolóttu, hár uggúa morotfuaindóttu zimmadari bone dé ki nizor maa baforé falibólla bóli, nizor maa baf buró ói giyé goi, thiañ foicá nái. Buijjó né? Mone hoilé tákok no tákok, hár uggúa morotfuaindór zimmadari bone dé ki nizor maa bafor formadari gorón. Buijjó né? Hár uggúa maiyafuaindór zimmadari dé ki, zetodin biya no goré, etodin nizor maa bafor formadari gorón, biya gorí baade nizor hócomor formadari gorón. Toi tuáñr maa baf zodi gorib gonda hoddé hoilé hái dei no faredde hoilé, tuáñr zamairé hoóite hoóiyoré endilla gorí óre cúndor gorí cántir sañte endilla thiañ foicá diya bái faribó dé. Bola zuri zobordosti hóde tui añár maa baforé thiañ no dodde hoilé tor loi óre sárasari goríyum, fólana morotfuar fúañti zaiyum boi, en goijjum, un goijjum, en íba no faribá onorá bola zuri. Buijjó niya? Endilla zodi faro den hoilé honó uggwá moloittú hoitó hoó, honó hádisot, honó Kuranor honó ayetor mazé asé né? Endilla mani ki nohó, Islamor mazé bola zuri gorí fare de nizor hóicomoré thiañ dibolla bóliyoré zobordosti gorí nofaribá tuáñra. Buijjó niya? Háir étolla bóliyoré hár uggwá maa baforé e hotán hoó zadde yá. Faille onorá onorár fuzíaindor, zíaindor hás goríyoré górgan saibá de, ítarar gór bála ó de yían, buijjó né? Toi ítarar gór báñge de endilla ham nogoríba onorá. Onorá goródde hoilé onorár zerfan ziín asé de asé, ítarar zindigi ziyán asé de asé, bára gari dhoilla ói zaibói. Buijjó niya? Bára gari ziyán niki asé de asé, inor honó kimot notáke. Aijja aññí bára goijjí, hailla ite bára goijjí, foru ite goijjí, toiccu ite goijjí. Buijjó niya? Inor honó themfo notáke. Ziín niki private gari táke de asé, íin óilde ze maiyafuain de uggwá morotfuaré biyá goijjé, é morotfua ítar fúañti dukké cukké zindigi guzare. Duniyar mazé endilla bicí asé morotfuain maiyafuain zindigi guzaredde óin, hé añára giyóre bout morotfuain de nizor hóra hóriye, mani maiyafuar bafor mazé honikkáre ek thikka uggwá nodiyóre zindigi guzaredde endilla asé. Buijjó niya? Aññí e hotágan nohoidde ki, morotfua uggwá maiyafua uggwá biyá goijjé, maiyafuar bafor mazé ek thiañ uddá luma nodiyó, en no. Borai farer thiañ foicá tohítte faijjé, diba tura mura diya noforibó ki thaimor uore. Lekin nizor maa baforé mani ki nohó dibolla bóliyoré nizor hóicomoré tuáñra dilor mazé duk di nofaribá. Faille video aré mumike share goríba báinol, onoráre aññí eddur céc gorí dir. Assalamu alaikum.